Bia kä mal, gua̱a̱th ɛmɛni, banɛ ruac, kɛ lɛr mi ca nööŋ, you know, kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n tin kɔn tin, ca lat, ka̱n ji̱kiɛn ka̱n kä moc kɛ yio̱w, kumɛ South Sudan, kɛ lɛr mi ci kɛn ɛ lat mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel. Dee subscribe kä dee jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Mɛn bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, mi thilɛ ji̱ warɛga cieŋdu, kä ba dhɔru ba jɛ gɛth, kä bi kumɛ tekɛ, kä bi kumɛ bɛ te ɛ cɛ ji̱ moc kɛ mun. I̱ kɛ ɣöö thilɛ ji̱ warɛga. Derɛ kula jäth lɔaac mi ni̱n di. Mi thiec raan rɔɔdɛ. Ca mun ca jɛ kɛ gɛth kɛ ɣöö thilɛ ji̱ warɛga dɔ̱ŋ lat kɛ jɛ kiɛ tëë mi lat kɛ thi̱n. Mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kumɛ ci kɛn mun dan ci kɛn guic ni ɣöö gɔaa kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r i̱ la̱thi̱n la duŋ kumɛ ci kɛn a, ci kɛn na joc thi̱n kiɛ ci kɛn joc thi̱n kɛ ɣöö thilɛ ji̱ warɛga. Run mi ji̱n wuri jɛ kɛ nyɔk ka̱m jɛ ji̱ mun ɛmɔ ba jɛ lo̱k ɛ kɛn. La jɛ thiec kɛn ɣöö warɛga du ja̱a̱ni kä mun ɛ dundu. Mun ɛmɛ, ɛ mun mi ca lat ɛ ɣöö, ca ka̱n ɛ kumɛ, kä ca na ca kä joc thi̱n. Ni tɔ̱, kɛn ni ɛn mun ɛmɔ, ca jɛ ka̱n Ramadan ɛn, min ci mun ɛmɔ ci kɔk kä cɛ ni ti cɔp kɛ ki̱n ŋuan cɛ kä joc thi̱n ɛ mun ɛ lo̱ mun mi di̱i̱t. Min ca kul gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, kiɛ min lat kɛ lɛr ɛmɛ kɛ kui̱dɛ. A duɔ̱ɔ̱p dan ca muɔ̱n ca ka̱n kɛ jɛ kumɛ, kä ci kumɛ cɛ ni tin kɔn tekɛ mun, cɛ kɛ nyɔk a mocɛ kɛ mun ti kɔ̱kiɛn. Kiɛ cɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Lɔcdiɛn jiɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba dhɔr ba jɛ däk kä thil mi kumɛ jɛ lat. Ɛn kumɛ South Sudan, cɛ mun ka̱n kä ji̱kɛ kä Equatoria, mun ɛmɔ mun mi cɛ ka̱n kä ji̱kɛ. Kɛ ɣöö bikɛ duël bi kɛn kɛ la̱t thi̱n. Ca cuŋ ŋun gua̱a̱th ɛmɛ, wa duël ti ŋuan ti la duël nyɛ gathni kiɛ duël ti lɛt kumɛ thi̱n, wa ci kumɛ cɛ kɛ ka̱n. Tëëkɛ mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, you know, ca lat ɛn ɣöö thilɛ mi ci kumɛ jɛ la̱t kɛ kui̱diɛn kɛn itin kɔn, tin cɛ muɔ̱nkiɛn cɛ kɛ ka̱n. Ci kɛn naath ci kɛn kɛ joc muɔ̱n tɔ̱tɔ̱, kä ci kɛn duël kɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ la̱t thi̱n. Lo̱l a mun ɛ ka̱n kɛ kä raan, ba mun ɛmɔ ba jɛ naŋ a kumɛ. Kä ci kumɛ cɛ Ramadan tekɛ mun cɛ jɛ wi̱i̱ a jiök ɛn ɣöö ja̱ŋ duɔ̱ɔ̱rɛni, kiɛ dɛrɛ mi gɔaa dee jɛ lat kɛ kui̱dɛ. Ca cɛt ca ŋun gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö ce̱tkɛ mun ɛ dan tekɛ Freedom Hall. Ala Freedom Square. Mun tekɛ Freedom Square a wa mun ji̱ Equatoria. Kɛ mun nɛɛni ti ci rɔ rialikä ala dundiɛn, kä mun ɛmɛ latkɛ jɛ kɛ gua̱a̱th mi ci wee kumɛ. Ɛn Freedom Square jɛn gua̱a̱th dan la ŋa̱r ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ la ŋa̱r kumɛ la ka latkɛ thi̱n. Mi latkɛ Independence Day lat jɛ thi̱n, ɛnɔ latkɛ ti ŋuan latkɛ kɛ thi̱n, kɛ kui̱ kumɛ kä South Sudan. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni, ɛ gua̱a̱th mi la duɔl kumɛ bɛ la ka latkɛ thi̱n. Ɛn tämɛ ci ji̱kɛ ci kɛn lat ni ɣöö i̱ dee kɛ luɔ̱ny mun ɛmɔ kiɛ dee kumɛ dee kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɛ cɛ di mɛ ka̱n ŋuɔ̱n kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛn mun ɛmɛ guiɛn ɛmɛ gua̱a̱th mi ca Freedom Square ca la̱th thi̱n ɛ kiɛ gua̱a̱th la̱t kɛ ŋa̱r thi̱n. Ɛ kumɛ ciɛ la̱t dɔ̱nɛ. Nɛmɛ mi ci jäny ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ run diaal. Dɔ̱ŋ tëëkɛ run ti cuɔp kɛ 15 kiɛ run 14 kɛ ɣöö cɛ kumɛ cɛ jɛ mɛk. Diɛw jɛ latkɛ jɛ nikɛ jɛn, 2012, you know. Kiɛ 2005, okay, 2005. Nɔ, kɛ gua̱a̱th ëëdan ci kumɛ mëë ci kɛn independent, ci kɛn jɛ kɛ la kumɛ South Sudan. Cua mun ɛmɔ, cua jɛ lat kumɛ, cu kɛn lɛ la Freedom Hall, ka̱n kɛ jɛ kɛn kä ji̱ kɛn ɛ ri kɔ̱kiɛn. Ɛn tämɛ, kɛn mun ɛmɔ dee jɛ luɔc jɔk, dee jɛ luɔc na. Ɛn mun ɛmɔ, ɛ mun Equatoria kiɛ Central Equatoria. Kɛn dee jɛ ka̱m kä kiɛ dee jɛ luɔc kɛ, kiɛ dee kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee ka̱m kɛ kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan tämɛ cuc kɛ kɛn ji̱ muɔ̱ni. Kɛn nɛy ti kɔn tɛ wuɔc kɛ kä jɛn Freedom Hall ɛmɛ kɛ ɣöö ni wal gua̱a̱th ɛmɛ ci rɛ gua̱a̱th market kä kä ji̱ Equatoria. You know, thieekä kɛn, Jama Juba kiɛ thieekä kɛ Nyakuron Cultural Center. Ɛn Freedom Hall ɛmɔ kiɛ Freedom Square mɔnɛ kɛ gua̱th mi la ti ŋuan la ka lat kɛ thi̱n. Ɛn täämɛ kɛn mun mɔ dee jɛ luɔ̱c nɛy kiɛ dee nɛy moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ŋun kɛn nɛmɛ, warɛga mɛ ko, kɛn mɛn kɛn a lat ca jɛ liŋ a kumɛ. Kä kum bä wek wä nhiam mac ɛmɔn kɔk duɔ̱ɔ̱p raan ci kɛn lat kɛ jɛ. Tëë bi kɔn ku liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn ji̱ Equatoria, muɔ̱n diaal kɔn te rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ muɔ̱nkiɛn la kɛn a lat inɔnɔ. Kɛn ni dee kä luɔ̱c muɔ̱nkiɛn diaal kɔn tekɛ kɛ. Kä muɔ̱n diaal kɔn mi ca kɛ luɔ̱c kɛ kɛn ji̱ Equatoria. Nyuɔth jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn wec South Sudan kɛɛliw la state ni diaal. Dee kä ka̱m nɛy tin kɔn la ji̱kiɛn. Kɛ ɣöö kɛn state in kɔn in te rɛy wec kä South Sudan, muɔ̱n diaal kɔn in ca lat ɛ kumɛ, cikɛ muɔ̱nkiɛn kɛ muɔ̱n nɛɛni kɔ̱kiɛn duundɛ ɣöö la kumɛ mi gɔaa lät thi̱n kɛ ɣöö ŋäcɛ ti nɛy ti ŋuan thi̱n. Banɛ mɔ ba jɛ ka̱n, ba jɛ dhum ɛ kumɛ, bi kumɛ bɛ lät thi̱n. Ɛnɔnɔ. Dee ku lan ɣöö mi ci kumɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r ka̱n dee nɛy tin kɔn tin cɛ woc rɛy muɔ̱n ɛmɔ derɛ ka moc ɛ mun dɔ̱diɛn mi gɔaa kiɛ kä dee kɛ moc kɛ yop ɛnɛ. Kä ɣöö mundiɛn. Duundɛ ɣöö rɛy wec kä Equatoria nɛy ti ŋuan, muɔ̱n kɔn tekɛ thi̱n cikɛ muɔ̱nkiɛn. Jɔr kɛn kɛ, wec mi la wecdun kulɛ jur yɛn thi̱n ce̱tkɛ dee lar ni ɣöö, ri̱w nɛɛn ti ŋuan, Nuɛɛr, Ja̱ŋ, mɛn do̱r kɔ̱kiɛn. Rɛy wec kä South Sudan jur na, thil ram mi tekɛ mun, muɔ̱n diaal kɛ nyiŋ Equatoria. Ci wä lät gua̱a̱th ɛmɛ ba mun ba jɛ mac. Ɛn täämɛ mi ci Ja̱ŋ alɛ guic, ɛ kɛn cua mac ni muɔ̱n tin kɔn la muɔ̱n ji̱ Equatoria. Bikɛ yiëth kɛ kɛ kiɛ dɔ̱ŋ bikɛ rɔ̱diɛn näk rɛydɛ. Nɔmɔ ca guic ɛn ɣöö mi cɔɔr ɛ lot. Mi dee ji̱ Equatoria muɔ̱n luɔc jɔk kiɛ dee kɛn ka̱n i̱ kɛ ɣöö yɛ mundiɛn kɛ ɣöö ca seat ca jɛ la̱t wecdiɛn. Nɔmɔ cɛ dia̱a̱m mi gɔaa bä, mi jiäk. Nɛmɛ ɛ jɛn naan ca lat ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn tin la ji̱ muɔ̱ni wa cuc kɛ tekɛ wi̱i̱ car, thilɛ gua̱a̱th. Mi mi̱th kɛn ci manikiɛn kɛ jɛ, dɔ̱ŋ bi wä jur kɛ duel, kä duel ɛmɔ yor jɛ piny. Ɛ kɛn duŋ mi dee na moc kɛ muɔ̱n ti la muɔ̱nkiɛn, ɛ lo̱ ci raan yio̱w dee lɛ yuɔr piny dee cua lɛn ji̱n kɛ ɣöö bi cie muɔr bikɛ gör kuän mi cam kɛnɛ dee ram mi gɔaa. Ci na dee wä lɛ wä kɛ mi cuc na. Cɛ rin ca ŋun jɛn kui̱ Freedom Square ɛmɛ, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ, dee nɛy ti kɔn ti la ji̱ muɔ̱n dee kɛ luɔc nyiŋkiɛn. Ko gɔaa pa̱nyɛ nɛmɛ kɛ ɣöö duŋ kumɛ duŋ nɔ mi wa mac ni jɛ cɛ nɛy ti kɔn tin ka̱n kɛ muɔ̱n nath kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö kɛn kɛ dee ni kiɛ kɛ general kiɛ kɛ nɛy tekɛ yio̱w ti ŋuan. Bikɛ dun bi kɛn ka̱n kɛ buɔ̱m nɔmɔ kɛn nɛy ti kɔn guic kɛn ɣöö ci kɛn nɛmɛ ci kɛn diaal lät. Nɛmɛ ɛ jɛn ran ca lat kɛ kui̱ muɔ̱ni. Ala muɔ̱n, no̱o̱ŋ kɛn lia̱a̱ ni ciaŋ. Kä kum mi cɛ mun ran cɛ jɛ ka̱n dee jɛ luc ran. Ɛ nyɔk mi tëë ram mi jɛn mac mun ran go̱o̱rɛ jɛ bä ni ɣöö dee jɛ guic kɛ ŋuɔ̱t. Ca mun ran ca jɛ dee mac, you know, dee jɛ yi̱ ka̱m dundɛ. Duŋni ɣöö ri̱w nɛɛni tin kɔn la ji̱ Equatoria ri̱wdiɛn ti ŋuan lo̱ŋ ti kɛn kɛ rik kɛ ɣöö mun, muɔ̱n kɛɛp kɛn kɛ. Cäŋ mun mi dɔ̱ŋ dee ji̱ kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ South Sudan guic kɛn naath ni ɣöö i̱ cikɛ na ji̱ Juba. Lo̱ cäŋ ci wä go̱o̱r mun ca bi ka̱mi, cäŋ ci wä tëëk mi lätdi bä ba ji̱ wil ca ji̱ bi ka̱mi nɔmɔ bɛ riɛk bɛ jɛ nööŋ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn ti lo̱kä, mi kumɛ mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛ ka̱n dee nɛy diaal kɔn ti nyɛ mun yɛn ka̱n dee ka muc mun mi gɔaa. Kä dee ŋa̱c bä ni ɣöö tëë mi lät ni jɛ thi̱n nɔmɔ dee kulɛ ŋa̱c ci kɛn mun dia̱k kɛn kä bɛ kɛn cikɛ raan moc kɛ yio̱w kiɛ cikɛ raan moc, kɛ gua̱a̱th mi dee wä lät thi̱n. Nɛmɛ jɛn naan gör dee nyuak yɛ kɛɛl, kɛ ta̱a̱ dan in ca lɛr mɛ ca di nɔŋ jɛ bia tekɛ mal.